Pas Korint wauhkataya sapta 3, bors 1 bara 18 ba kat. Dawan ra tingki wisa, nisanki painkira nani kli yawan Dawan bila lamara aula na, yawan tutni kara kli wan Dawan bilara tawi kaiki kabia. Primera Corintios capítulo 3, versículo 1 wina wan taura aisisma liki balbia, versículo 18 ba kat ban bara takaski yawan pyua walara versículo 19 wina wan taura smalki kabia. Na yawan tutni kara Dawan ra tingki wisa, naku chanska kum wankan sip kan kli man nani wamtla bilara dimi waia Dawan bila painkira bara wan kupia sin lilia sa, kli man nani wal Dawan bila painkira aisi kaikaia ba dukiara. Capítulo 2 ra smalki kan Dawan uplika nani ba Spirit Hulikira bui nakra ilingkan, bara Spirit Hulikira bui nakra ilingkan na mita lika Dawan dukia nani ba tanka brisa. Sakuna upla kum ai winara wapi waitnika ba diara Dawan bila dukia nani ba sip tanka brisa. Spirit Hulikira bui yawan ra wan marikisa Dawan sturka nani ba, bara waitna kum ai winara iwi ba sip diara tanka bri. Nara waitna bilika ra wan taim waitna ba satka yumhpa bara sa, hombre natural, hombre carnal, bara hombre espiritual. Waitna yumhpa bara sa. Waitna natural tanka sika wel idan kum, solamente witin ai sinska kat man diara lukisa. Nu sma versículo 14 wina ban 16 ba kat ba dukiara aisi kan. Waitna kum ai wina kat man luksa, Dawan dukiara lukaia sinska apu witin, simplemente luksa tasba dukia baman. Waitna kum natural, waitna kum Dawan ra kakaira apia, witin waitna kum wel ai laka kat iwsa. Carnal tanka ba upla kum witin ai winara iwsa. Kristian kuna wel bibi baku sa. Baha nani sat kristianka ba diara tihu nani tanka briras, simplemente tuktan baku witin Dawan bila kau isi nani ba baman tanka brisa, kuna Dawan dukia tanka tihu nani ba witin ai tanka briras. Sin bibi baku sa, tuktan sirpi ba misin slingbi paski tanka briras ban apia, kuna almuk nani ba lika slingbi paski brih plapisa butka ba. Sin baku kristian nani ai winara iwi bara sa, bara baku sin kristian kum bara sa spirit ra. Bara nara spirit waitnika ba Dawan bila tanka bri ba sat kum sa, winara iwi waitnika Dawan bila tanka bri ba sin satka kum sa. Ba mita winara iwi waitnika ba ai winara dia lukanka bri ba kat man smalkisa, kuna spirit ra iwi waitnika ba witin Spirit Hulikira wina dia smalki ba witin baha wina smalkisa. Ba mita versículo 13 ra wan smalkan ki Spirit Hulikira ba Dawan sturka nani ba yawan ra wan marikisa tanka bri dukiara. Bara baku sin las ra takaskan kan Gâd sinska upla kum sin kaikras. Kuna Spirit Hulikira baman upla sinska lukanka ba witin kakaira sa. Bara wan smalki kan yawan nani ba nahki sip sa kwisa Gâd sinska nu takaia. Wan rayaka Dawan ra yaban yua wina ai taura Dawan ai sinska yawan ra wankan. Yawan Kraist sinska brisa, nanara diara wala dukiara lukras, Kraist latwanka laka ba brisa yawan, bara baha wal lika Kraist latwanka ra iwisa yawan. Witin ra wan rayaka yaban bara witin bui yawan ra wan paski upla wala wan daukan tanka sa. Bara wan smalki kan yawan bak Dawan Gâd Luhpia Jisas Kraist sinska brisa. Nana nahki kum sip sa ki wiaia upla luhpia kum ba Kraist sinska brisa wiaia, Baibil bila baku wisa. Ban sakuna yawan lika Jisas Kraist lukanka ba brisa. Jisas Kraist lukanka ba dia kan? Huli lakara iwi kan, kasak laka aisi kan, turi yamni aisi kan, latwan lakara wapi kan. Kraist sinska ba diara yamni baman dauki kan. Kraist sinska ba diara yamni baman aisi kan. Kraist sinska ba turi kasak baman bara kan, turi watawan apu kan. Bamna yawan Kraist sinska brin nani, pawan nani, spirit ra Dawan ra kakaira takan nani waitnika ba Kraist Jisas sinska brisa. Na tasba uplika lika apia. Sakuna dia muni Pâl bila baku wisa luksma kan, witin nani tilara sika blahwan nani bara kan, wina uplika kan. Witin nani ai kasakka lukanka mapara tuktan kum kan, kasak Dawan tanka briras kan. Witin nani kasakka lukan mapara bibi kum kan, capítulo 3 ra wan smalkan kabia ba dukiara. Kan kulkanka laka yabi kan Pâl ba, kum bila yang ba Pâl uplika, wala bila yang aihka Apolos uplika, wala bila yang aihka Saipas uplika, wala bila yang aihka Kraist uplika. Bara ba mita problema nani bara kan. Witin nani problema bri banghwi kan, kan witin nani sika turi rait ba aisaras kan, turi rait ba aisaia watlikara witin nani tilara trabil bri banghwi kan. Nanara bara wan smalki aula bara wan smalkisa, apastil Pâl ba mita witin nani ra wisa, man nani sika wina uplika sma, capítulo 2 versículo 14 ra wisata baku, man nani lika wina uplika kum ba Spirit Hulikira dukia tihu ba tanka bribia apia, kuna Dawan Spiritka ra wapi waitnika mairka nani baman Dawan Spiritka Hulikira ba tanka brisa, warkka tanka ba sin, bara Gâd warkka tanka ba sin tanka brisa. Bara capítulo 3 ra dimi waia nani tutni kara versículo 1 wina wan taura naku wisa Dawan bila: Muihki nani, yang man nani ra spirit uplika nani baku lika sip mai aisaras, katna yang man nani ra na tasba uplika nani baku mai aisari. Kraist tanka nani mapara tukta sirpi nani ra baku. Nara Pâl wisa yang nani man nani ra mai aisaras kapri sin spirit ra kasak lukan lakara pawan waitnika nani mairka nani bara baku aisaras katna. Kuna man nani ra lika tukta sirpi kum diara tanka briras baku ra mai aisisna, kan man nani sika na tasba uplika nani atia sma. Na tasba uplika tanka ba idan. Man lika idan baku iwisma. Dia muni ita ni wisa, dia dauki kan, kaisa aisi kaikaia. Smalkanka tanka karna apia kum mai katna. Tuktan swap lupia ra plun karna yabaia watlika ra tiala laya dakaki ba baku. Kan man nani ba plun karna piaia sip apia kat sma, sakuna nanara kat sin baha pata sip pira sma. Smalkanka tanka karna kum mai smalkamna apia. Kan man nani sika tukta kum swap lupia plun karna sip piras ba baku sma. Hebreos capítulo 5, versículo 11 wina 13 ra sin ba dukiara aisisa. Bara bara aisisa tuktan sirpi kum kasak lukan lakara pauras tuktan bibi baku. Napakan bal wisa man nani lika kau Dawan bila tanka karna nani ba sip tanka briras, Dawan bila tanka tara nani ba sip man nani tanka briras kan bibi kum ba man nani kasakkam lukanka mapara. Kuna capítulo 12 ra dia aisisa. Wisa witin nani ba sika perjulikara ai prisanka laikan kan. Kuna a la vez kasakka lukanka mapara tukta kum kan. Upla manis naiwa luksa ki twisa sat kum aisi bara lika perjulikara bri ba mita baihka pat pawan, no. Pawaihka Dawan wal ai taimka mangki nani ba pawisa. Nara aisisa napakan bal wisa man nani lika plun karna apia waitnika apia sma, naiwa kristian manas bara sa. Man ailal kristian takan. Sakuna naiwa kat tadi tuktan sa. Napakan kum tadi smalkabia want sa, witin aika napakan takan daukras, Dawan bila smalkan daukras. Sin bibi sirpi lupia kum kan brisi pata bilara dingkisma baku, kuna tuktan kat sin baku ba man waras, ai taimka kum balsa witin maka selp alki plun pisa. Selp maka wapisa, selp maka ai dukia daukisa, selp ai kwalka dusi, maka ai karnika dimisa bara selp ai responsablika kaikisa. Kuna naiwa kristian manas bara sa tukta baku sa. Ai kasakka lukan mapara tukta kum baku sa, sip pauras kasak lukan laka mapara. Sip pawi ma sakras, bibi baku sa witin Dawan mawanra. Muihki laikra nani, ansa ansara naiwa tutnika na walisma na. Pain kasak luks. Man ba tukta sma ki kasak lukan laka mapara, apia man ba pauram sa ki? Dia muni napakan bal bila tukta baku wisa. Versículo 3 respuesta bara sa naku sa, man nani ba naha tasba uplika nani baku sma. Kau ban raya iwi banghwisma. Man nani tilamra tuman laka bara sa. Bara pana pana walkam nani aikuki sin unsabi dakwi takisma kaka tasba uplika nani sma, bara upla sut dauki dukia nani ba kau daukisma. Turi klir. Dia muni tukta baku sa wisa, kasak lukan mapara unsaban laka bri banghwi kan. Unsaban bara dakwi takan. Tasba uplika lika baku iwisa naiwa pyuara. Tasba uplika lika unsaban ra iwisa, ai maia wal, ai luhpia wal, ai famili wal, ai bisnuka wal, ai yapti wal, ai aisa wal, unsaban ra iwisa, ai maia wal, ai klaban ra iwisa. Kuna Kraist uplika takram taim, Kraist ra kakaira takram taim, man ba upla kum raya mai daukan sa, 2 Corintios 5:17 ra aisi baku. Wisa nara napakan bila man nani tilamra tuman laka bara sa, dakwi takan laka bara sa. Tuman laka bara kan upla dukia ta tumra nani. Unsaban laka bara kan ai muhni nani kuna unsabi kan. Dawan sertska tara pawan kan, sakuna unsabi kan. Dakwi taki kan, ai nina tawan lawi kan. Bara napakan Pâl ba ulbisa, man nani lika tukta sma, naha tasba uplika baku sma. Naha tasba uplika lika baku sa, upla sut ba bamna dukia daukisa, aiklabisa, unsabisa upla sut. Kuna man nani lika upla sut dauki ba dukia daukaia apia kapram, man nani bara dimi wisma. Naiwa kristian nani bara sa upla dukia ta tumra nani. Tuktan kum baku sa ai kasakka lukan mapara bibi baku tanka briras. Naiwa kristian bara sa naiwa pyuara witin nani tilara tuman laka bara sa. Baku sin dakwi takan laka nani bara sa. Dakwi taki banghwisa, ai maia wal swisa, ai sertska wina plapisa, idan takuya, kli helpa warkka daukaia apia, kli kumiti warkka daukaia apia, tukta baku. Unsaban ra kaikan lika lidin dauki bak unsabsa. Unsaba lika want, kuna Gâd kupia laka daukaia lika want apia sa. Man ba tukta sma ki, muihki laikra nani? Man kasakkam lukanka mapara man ba tukta sma ki apia kaka pauram sa ki? Man ba Dawan ra kakaira pali sma rait pali? Apia kaka man Dawan ra kakaira apia sma? Dawan bila wisa, ya witin ra asla takan ba paskanka raya kum sa, diara almuk nani ba lui wan, nana lika upla raya takan. Kristian kum ai wina ra iwisa kaka kristianka ba rum disa, sigaret disa, tuaku disa, ai maia wal ai mihta brisa, unsabisa, aiklabisa, implikan wisa, dia daukan wisa. Sin baha ba kristian kum kuna idan baku. Idan nani dia daukanka bri ba baku daukisa. Cambio kum takras mani ailal kristian. Ulban kaka naha tasba uplika baku yawan iwi apia ra, muihki laikra nani. Kaisa diferen kum iwaia Dawan mawankara. Waitna kum raya kaia, aisanka kum diferen kaia, iwanka kum diferen kaia. Ulban kaka kaisa yawan kasak lukan laka mapara pawaia Dawan mawanra. Naiwa kristian ailal bara sa, 10 años, 12 años, 20 años, 30 años kristian, hasta 50 años. Pastor bila Baibil kum smalks man ba helpa win taim dia wisa? Haluy, yang umpira na pastor dia lan sna. Yang umpira na dia lan sna, dia smalkamna. Kuna Baibilka lika ai mintara brisa ban apia. Ulban kaka pawaia sa wan spiritkara. Wan spiritka ra pawaisa, muihki laitunkira nani, laikra laitunkira nani, wan spiritka ra pawaisa, aleluya, gloria a Dios. Wan spiritka ra pawaisa, waitna pawanka tara, praiska wan kasakka lukanka pawaia Dawan mawanka ra, aleluya. Wan kasakka lukanka mapara pawaia, waitna kum sat wala kaia. Versículo 4 wisa: Kan upla kum bila, yang na Pâl uplika sna, bara wala bila, yang lika Apolos uplika wisa. Kaka naha tasba uplika nani dauki ba baku daukisma? Dakwi takanka nani bara kan. Kum kum bli kan yang lika Pâl uplika, kum kum bli yang lika Apolos uplika, kum kum bli yang lika Pita uplika, wala bli kan yang lika Kraist uplika. Mita Pâl bila sa swira paski baku praiska, man nani lika naha tasba uplika baku sma. Dia Pâl man nani mamta pruan kan capítulo 1 versículo 12, 13 ra si baku. Dia Pâl man nani mamta pruan? Apia Apolos saban, apia Pita saban, ya saban, Kraist apia sabata man nani dukiamra. Man nani tnam Kraist apia pruata ba, dia Pâl pruan kan, apia Apolos pruan kan, Pita pruan kan, Kraist pruan. Kraist pruan sa kaka wili ban kaka man nani Kraist dukia sma. Upla wala dukia apia, man nani lika Kraist dukia, aleluya. Kraist dukia. Kraist bui man nani ra atki mai sakan mana tara wal ai rayaka wal. Wel, ban kaka anira tarbaiwan laka bara sa, anira Dawan ba yumhpa sa kulkisa kaka, baha priaska watlara Dawan apu, baha lika wina tara king ai mangkisa. Ani kristianka napakan kum ba kau ai favoritoka brisa kaka, claro, napakan ba latwan kaikaia. Kuna kristian mana bara sa napakan kum prehua lika mahka wan taim kli preh dimaia apia wisa. Pasin kum mahka wan taim ai wisa kli yang ba praiskara wamna apia, yang lika preh watlara walara waisna. Kaikra kaka Dawan ba debate munan witin nani bui. Kum bila wisma yang ba Pâl, wala bila yang ba Apolos uplika. Dia muni Apolos uplika wisa? Bamna Pâl ba ya, bara Apolos ba ya? Yang nani lika Gâd dukiara daukra nani sna bamna. Bara yang nani bak sika man nani Dawan ra kasak luki banghwram ba. Yang nani kumi bani lika Dawan wark aikan ba kat daukisna. Napakan Pâl bila wisa. Bamna Pâl ba ya, Apolos ba ya? Yang nani lika Gâd dukiara dadaukra nani, simplemente alba kum. Yang nani lika diara apia. Yang nani bak sika man nani Dawan ra kasak lukram ba tanka, yang nani sika instrument, yang nani sika sturi yamni ba bri balri mangkri. Apolos ba li laikan, kuna Dawanka lika yang pawan. Nani sla mangki uplika nani ba plun ma mangkuya bara witin purara bui kaikras. Wel, ban kaka nara aisisa Apolos ba ya, Pâl ba ya? Ani ba tara sa? Wal sut Dawan warkka dadaukra nani upla manas bara sa, napakan kum ba kau especialki, napakan wala ba wal kan. Kuna Pâl ba nara wisa, Apolos ba ya, Pâl ba ya? Pâl ba ya kan man nani Pâl dukiara Dawan mawanra minam prukisma? Apolos ba ya kan Apolos dukiara man nani minam prukisma Dawan mawanra? Kristian nani napakankam ba ya, bara man napakankam tawan muihkam lamkra wal waihlam takisma? Nahki sip sa wiaia Dawan bila hulikira bara aisi aula bara. Saumuk ba yang nani mangkri, Apolos lika li laikan. Sakuna Gâd sika yang pawan ba, bara kikliturka. Apolos sin yaban pawras, Pâl sin yaban pawras, yang lika mangkri baman. Yang lika mangkri, kuna Apolos lika li laikan. Apolos li laikan, Pâl mangkan. Kuna mangkan ba sika waiwarka kumi sa. Li laikan ba sin wark tara daukan, mangkan ba sin wark tara daukan. Kuna dusa ma tasbara mangkan taim yaban pawi aima takan ba sika, baha sika kum importante na. Ba kaka yaban pawan ba Gâd. Napakan kum sin, sats kum sin Dawanka apia, naiwa napakan manas bara sa, pasin manas bara sa, sats Dawanka pul sa. Pris watla kumra wabia kaka witin Dawanka, witin bas. Napakan Pita bila wisa, man nani lika bas munbra ma Dawanka baku. Simplemente ai help muns. Warkka ba tilara dukia dadaukra baku bas. Chachka ba dukia dadaukra baku bas. Sin waitna kum bila ai maia nasla irbaia dukia daukaia mai mangkan kaka, dukia dauki as mairka bara. Kan mai ba paisa manra na maritka waitna bui. Kraist ba yawan napakan nanira wan sakan ki ai chachka bara yawan bui main kaikbia, latwan kaikbia, smalkbia, sturi yamni ba aiska. Kuna naiwa napakan manas bara sa. Chach ba witin bui paksa luksa, ba mita programa satka ailal paskisa ki chach ba pakaia luksa. Kuna chach paka lika waitna pakras, chach lika Dawan pakisa. Napakan kum sin, pasin kum sin chach pakras. Kan witin karnika apu sa pakaia, witin ai bisitka sa mangkaia bara li laikaia, ba kat. Mangkaia tanka ba smalkaia bara main kaikaia. Baha sa. Hechos capítulo 18 ra bara wan smalkisa. Pâl warkka, Apolos warkka bara wan smalkisa. Muihki laikra nani, naiwa napakan manas bara sa. Dawan chachkara witin ba Dawanka pul sa. Witin ba bas munsa, witin ba diara taka. Bara Dawan ba klara laki swisa. Man rayakam ra ani ba kau importancia sa Dawan wihki napakan ba wal. Yang lukisna Dawanka ba kau tara sa, kan witin Dawanka sa. Cuenta makabaisa napakan bani, pasin bani Dawanka wal. Warkka pain daukan sa o saura daukan sa. Nara kais Pâl bawan laka kum marikisa. Yang mangkri, yang sika napakanka, man nani turi yamni briwari, yang briwari. Kuna Pâl ba ya ki wisa, ya Pâl ba? Man nani bila kum brisma yang Pâl uplika. Pâl ba ya, yang lika siempre asla wark taki banghwisna. Wina pan mani bara sin kau tara, man sut yang ra ai walisma kuna wala baha pastor lika wala apia, pasin bila wisi yang ra ai walisma baha pastorka lika wala apia, yang consejo ba lika turi tara sa, pastor lika diara apia sa. Kuna Pâl bara baku wiras. Dawan bilara wisa, Pâl ba ya, Apolos ba ya, pasin ba ya, napakan ba ya. Kumi sa apia Dawan mawanra ani ba kau tarika sa. Simplemente albatia sa wal sut. Warkka tanka lika baiwan sa smalkaia. Wel ban kaka napakan nani, kristian dakni nani, napakan kum tawan minam prukprama. Religión kum tawan minam prukprama, yang ba religionkira pruaisna wiprama. Rait man kristian sma kaka, ani anira warkka prea daukisa kaka dims, man ba kristian sma. Kuna religioso sma kaka lika man prea watla kum plikaisma ki man priskam watla anira barkram ba bara waisma. Kristian sma kaka baku daukprama. Idan sma kaka baku dauks. Kuna kristian sma kaka baku kli daukprama. Pâl wisa nara Dawan Gâd sika yawan pawan ba, Apolos ba ya, Pâl ba ya. Kuna Dawan sika yawan matakan ba, pawan ba. Yang kau mangkri Apolos lika li laikan. Kuna Gâd lika yawan pawan. Tanka Gâd bui lika yawan ai kupia lakan. Ban kaka versículo 7 ra win naku sa. Baku wamna saumuk mangki uplika ba bara li laiki ba sin bahki atia sa. Sakuna Gâd sika diara sut ba kan witin sika dusa yan pawi ba. Mangki uplika nani ba wih li laiki nani ba wal kumi sa. Sakuna Gâd mita kumi banira ai warkka daukan ba kat ai mana yabia. Napakan bani mana briaisa, pasin mana briaisa. Dia daukan praiska ba kat mana yabaisa, pasin nani watskam taks. Napakan nani sin. Dawan mamna maikaia balbia yu kum manra. Kuna mamna ba dia sat kabia. Mamna ba Dawan maikbia ba nahki kabia. Mamna ba Dawan maikbia taim amya pahkama lukisma. Mamna ba Dawan maikbia taim man lilia kama ki ba pyuara. Kuna warkka ba yamni daukisma ki Dawan maikan warkka ba? Apia Dawan maikan warkka ba man sip daukan mai daukras sa ki? Dawan maikan warkka ba man rait latwan kaikisma ki? Yu kum man nu sma ki cuenta daukaisma ba Jisas wal mawan kat kaiki. Ai warkka man mihta mangkan ba mana man wal cuenta daukaisa yu kum. Kuna man lamka Dawan semana bani daukbia apia kuna yua kum daukaisa. Wel ban kaka Dawan mawanra pain iws. Warkka ba pain dauks. Plaps yabalkam wihka plapaia maikan ba plapi bas. Yu kum mamna bar kabia. Versículo 8 ra wisa, mangki uplika nani ba wihki li laiki ba wal lika wal kumi sa, sakuna Gâd mita kumi banira ai warkka daukan ba kat mana yabia. Yang nani lika wark uplika Gâd warkkara asla pana nani baku wark dauki banghwisna, bara man nani ba Gâd warkka dauki ba tasbaia baku banghwisma, man nani ba sin Gâd watla tara kum maki ba baku banghwisma. Pâl wisa yang Apolos wal lika painika. Yang Apolos wal man nani upla rayaka wintaka dukiara taukras yang dukiara. Napakan man nani bara sa upla rayaka wintaka dauksa witin ai dukiara. Witin ra prana yabia, witin ra kulkbia, witin ai priska wal upla lui ba kaikbia. Ba dukiara smalksa. Kuna Pâl ba dukiara smalkras kan, Pâl aika witin ba baku smalki kan, blikan ba bila wali kan. Napakan man nani bara naiwa ai priska watla bangka luksa. Heven bangka aika lukras kuna ai priska watla bangka luksa ki witin ra upla kulkanka yabia. Witin ba napakan, witin ba evangelista, witin ba ya, witin ba pasin, witin ba bisop. Kuna Gâd watla bangka aika lukras. Wel ban kaka man nani kristian nani ba wisa Baibil bila Gâd warkka dauki ba tasbaia. Tasba kum ba dia saumuk mangkisa apia. Man nani sika Gâd tasbaia, man nani puramra Dawan bila ba kauhwisa bara man nani alki brih daukisma, kasak lukan laka wal wapisma man nani, aleluya. Ba wina sa man nani ba Gâd watla tara kum sma. Nahki upla kum na Gâd watla kabia. Gâd watla ba ya, yawan sika Gâd watla. Yawan ra Gâd dimi iwisa, wan tempelka, wan kupiara. Aleluya. Gâd watla tara kum sma man nani. Gâd watla painkira kum. Gâd bui yamni wan kaiki uplika nani. Gâd mita sins aikan ba kat yang lika utla papaskra witka baku sna bara uplaya bapanka ba mangkri bara upla wala ba baha purara paskisa. Sakuna kumi bani aman kaikaia sa witin nahki baha purara paskaia sapa. Pâl wisa yang lika mangkri, plaika ba sika Kraist. Kuna yang lika watla postika ba mangkri bara purara upla wala makan. Kuna maki ba sin pain kaikbia wisa nahki maki ba. Aleluya, gloria a Dios. Napakan kum ba sturi yamni mangkaia sa. Sturka yamni ba mangkaia sa. Sturi yamni ba mangks, aisas. Upla wala aula ba baha uplika ba daka sip sa man dakras sma kaka. Kuna siempre baha sturka yamni kupiara mangkram ya ba sip inti tawi balbia apia, aleluya. Gâd bila ba karnika tara manas brisa, bal kaka Gâd bila ba yawan ra help tara wan munisa ban apia. Nisanki painkira latwankira nani, yang kumi bani nara wan walisma ba, man nani Gâd bila aubaika watla kupiamra. Kuna man kupiamra rait bara sa ki wan Dawan Jisas Kraist ba? Wel ban kaka Kristian nani bani ba Gâd watla sa, Gâd tasbaia. Gâd bara ai bila mangkisa, ai bila wal turi yamni paskisa. Utla painkira kum paskisa. Pâl wisa yang lika mangkri, kuna man nani lika purara wala makisa. Yang lika mangkri, wala bal silinka mangki kabi paskisa. Tanka yang nani napakan nani Dawan wan blikan ba paskaia wan blikan, sling ba wan blikras. Aleluya, gloria a Dios. Dawan bila wan blikan yawan ra sling ba apia kuna paskaia wan blikan, napakan manas naiwa bara sa sling ba lika lan kuna paskaia lan apia. Sling ba lan kuna paskaia lan apia, napakan manas. Prias wala kum upla 10 kaka taksut yaban taki plapisa bara taksut wal ai waihla takisa. Paskaia blikan ki win, sling baia blikan. Versículo 11 dad wisa, kan Gâd mita Jisas Kraist pali ba playa bapanka baku pat mangki brisa, bara baha purara upla mita playa bapanka wala sip mangkras sa. Jisas Kraist wina klayara, upla wala klayara sats bapia kaka, heven ra dimbia apia. Gâd bui Jisas Kraist ba swaki sakan laka plaika tara kum bapan, ya witin ra kasak luki wauhwi alkbia kaka, swaki sakan kabia. Bamna Jisas Kraist satska ba Jisas ra bapan kaia sa. Waitna ra lika apia. Naiwa sas ailal Meri ra bapisa, sas ailal naiwa ai prafitka nani napakan prui lui wan nani bara bapisa, kuna Kraist ra lika apia. Nara man satskam ba napakan dia wara bapi brisma Kraist ra? Ulban kaka Dawan bila ba turi klir sa. Sakuna upla sip sa baha playa bapanka purara lalah pau nini, paskaia lalah pi nini, walpa manakira nani wal sin, upla wala nani sip sa dus nani wal paskaia twini waha nani wal sin, upla bani warkka ba lâ daukan yua ra latan kaikbia, kan baha yua ba pauta klauhwan wal kabia. Bara pauta klauhwan mita upla bani dia satka warkka daukan sapa tanka ba traika kaikbia. Ani uplika utla tara makan pauta klauhwan ba mapara ban bapi bubia kaka witin ba lika ai mana bribia. Sakuna witin paskan dukia ba amuya kaka witin ai dukia sut tikbia, witin pali swak sakan kabia, sakuna upla kum pauta wina swakbia ba baku. Nanara napakan bila wisa, Kristian nani bani napakan bani ba Dawan warkka daukan kaia sa mana tara bri baku. Nanara napakan warkka nani, Kristian nani warkka nani ba satka manas bara sa. Gol bara baku sin lalah pauni, lalah pini ba. Kuna wisa sip sa wisa pauta ra amaia, kuna pauta ra ami ba lika waha nani, bara baku sin dus nani ba misa. Naiwa napakan manas bara sa Dawan warkka ba ai kupia lukanka wina daukras, kuna orgullo wal daukisa, tara punan laka wal. Witin ra upla kaikbia ki witin ba smasmalkra tara kum ba. Witin ra upla kaikbia witin ba sinskira ba, witin ra upla kaikbia witin ba music papul, witin ra upla kaikbia witin smasmalkra tara kum ba lukanka brisa. Baha nani sat warkka ba sika Baibil bila wisa sin dus wahia inta wahia kum pauta alkan slui lui ba baku kabia, kuna Baibil wisa bara wisa Dawan ba wan warkka ba pauta wal yawan ra eksamin wan munaisa pauta wal. Sin upla kum sip sa wisa pauta nani swak takan baku swakwaia, kuna upla kum pauta nani swakwan taim diara kum sin briras ban apia, dukia takamisa baku priska uplika ba takaskan kabia, aunque swaki sakan lika bribia. Yawan yu kum Dawan tronoka mawanra wih buaisa wan warkka mana wan kaia, aleluya. Ba pyuara upla bani warkka ba Dawan bui eksamin munaisa pauta wal. Ani warkka amuya ba mana apu kabia, kuna ani warkka amras nani ba mana bar kabia. Nara gol baman lika amras pauta ra, kuna tat bara baku sin waha nani ba lika amisa. Tara puran laka wal Dawan warkka dauknam kaka ba waha kum sa ami lui waisa. Ani taim Dawan warkka daukisma taim bawikira latwan laka wal dauks, mamna bar kabia. Ulban kaka napakan nani watskam taks. Gâd warkka daukisma taim, Gâd warkka daukisma baku luks Kristian nani. Kan yu kum Dawan mawanra wama taim mamna maikaisa, hilp aut rayakam ai blikbia apia wisa Baibil bila bara. Swak takma. Sakuna mamna maika wabia taim man mamna ba apu kabia. Waitna lukankam wina diara sut daukaia lukma kaka, karna mai munan wisi daukma kaka sin mamna ba apu kabia. Kuna trai muns Gâd warkka ba daukaia lukankam aiska wal Dawan dukia daukaia munaia. Bara baku lika yu kum mamna bara kabia heben tanira, mamna ba sin painkira kabia. Sakuna ya uplika ai warkka ba mana briaia luksa kaka pain daukaia sa. Tara pulan wal, sip sna lukanka wal, yang kau sinskira lukanka wal daukma kaka, Dawan mawanra yu kum wama taim mamna ba ami luan kabia. Winam baku takasma. Ulban kaka muihki laikra nani, Dawan bila ba turi klir aisisa. Man nani kaikras sma ki Gâd tempelka banghwisma ba, bara Gâd Spiritka ba man nani ra iwisa? Baku bamna ani uplika Gâd tempelka ba saukbia kaka, Gâd mita uplika ba saukbia, kan Gâd tempelka ba hulikira sa, bara baha tempelka ba lika man nani sma. Upla ai kupia ra kunin munbiara, man nani tilam wina kumi naha tasba ba sinska laka kat witin ba sinskira sa lukisa kaka, witin ba sins apu baku takaia sa, bara baku lika kasak sinskira pali kabia. Yawan nara takaskisa, Gâd tempelka saukbia kaka, Gâd bui sin mai saukan kabia. Kristian nani, Gâd tempelka ba man yang. Spirit Hulikira Dawan ra rayaki yabri yu wina ai taura. Spirit Hulikira ba yang kupi ra dimi iwi takaskan. Yang kupi ra sa Dawan. Kuna saukma kaka, Dawan bui klala maikan kabia. Uba sinskira sma wisi, sinskira pulprama. Sinskira sma kaka sinskas baku taks, bara Kraist ra mayunra yas. Kraist ba man dukiamra luki bamna. Nisanki nani, Gâd tempelka ba man Gad tempelka upla manas naiwa sauhkan, waitna ai mihta bri, mairin ai mihta bri, sigarit wal, rum wal, saurka wal. Dawan bila walras, ai kupia kasak lukras, karnika wal. Ulban kaka Dawan bila ba turi klir wan aisisa, ya uplika Dawan warkka dauka luksma kaka, kupia maiskakira dauks, bara mamna bar kabia. Sinskira takaisma kaka Dawan ra kasak luks, Gad bila wali baus, bara man ba sinskira mai kulkan kabia. Kuna selp mairin nu sinskam ni, sinskira takpram, mairin waitna nu sinskam ni, sip sna wiprama. Kan Dawan baha nani sat dukia ba ai waihla kaikisa. Nanara muihki laikra napakan nani, man Dawan mawanra man tara sma lukprama. Dawan umpira mai kaikan, latwan mai kaikan mihta wahbi mai sakan. Napakan wala kumra man kau sip sma wiprama, yang kau lan sna wiprama. Man lan apia kapram Dawan maikras kan kaka. Kuna Dawan bui maikan, ba mihta witin yawan ra swaki wan sakan. Ai latwanka ba wan marikan. Yawan bui sin wan Dawanka ra latwan kaikaia sa. Selp waitna sinska wal sinskira pulbiara, mairin sinskam wal sin sinskira pulprama. Kuna es Dawan man ra iwbia, bara man mairin waitna kum sinskira kama. Kan naha tasba sinska laka ba Gad mapara sins apu dukia baku sa, ulbanka ra wi ba baku. Gad mihta sinski nani ba ai auya ma laka kat prak alkbia, bara baku sin wisa: Dawan ba kaikisa, sins laka kakaira nani lukanka ba bahki atia sa. Baha mita upla kumi sin upla nani dia daukaia sip ba dukiara ai mayunaia apia sa. Kan diara sut ba man nani dukiam nani sa. Na tasba sinska laka nani nakra ba Gad bui prakan. Kan witin nani waitna ai sinska laka ba wal Dawan ra kakaira takaia brinka kan. Bara ba mita Dawan bila wisa: Korint sertska ra bara kan witin nani ba sip sa luki kan, karnika brisa luki kan. Korint sertska ra baku patka bara kan, Korint sertska tilara, Dawan la lukri kan tilara, Dawan sertska tilara. Baku patka bara kan witin nani bila witin nani ba diara sut sip sa, karnika brisa, tara sa. Sakuna waitna selp ai karnika wal baku luki kan, bara Pâl bila wisa: Na tasba sinska laka ba Dawan nakra ra bahki sa, bara diara apia sa. Dawan bila ba klir aisisa. Upla manas, waitna selp aun ai sinska ni sip sa lukisa, witin ba waitna karna, witin ba sinskira skul tara diman, waitna tara pawan, bara witin ba diara ailal nu sa, sakuna pain ai wals. Dawan bila wisa man nani tilamra sinskira pulprama. Naiwa napakan manas, kristian manas wan tilara ba patka bara sa, tara pulan laka, sip sa lukan laka. Yawan umpira kumi sin diara sip apia sa. Yawan diara sip tanka briras. Ya tanka brisa wisisa kaka, diara kum sin lan apia baku tauki kabia. Dawan baku uplika wal witin wark takaia laik. Dawan baku uplika wal witin sip sa diara daukaia.